Semtirnak a tumpi 21. Isak suahnak. A tiamcia vekin Bawipa in Sarah cu a thluasuah ih Sarah cu nau a keng ih Abraham tar zawngah fapa a hring. Pathian ih a simciami tikcu a thleng in fapa a nei. Abraham in a fapa cu Isak tiah hmin a sak. Cule Pathian ih thupek bangtuk in Abraham in Isak cu ni 8 a ti tikah serh a tan. Isak a suah tikah Abraham cu kum 100 a ti. Sarah in, "Pathian in lungawinak le hnihnak i pe a si. Hi thu a theitu hmuahhmuah in in lungawipi ding," tiah a ti. Cuih tlunah Sarah in fapate hnawi a fawp ding tiah Abraham hnenah zotel in an sim dah pei maw? Asinain a tar hnuah amah hrangah fapa ka hring zo, tiah Sarah in a ti. A fapa cu a ṭhang deuhdeuh ih hnawifawh a bang ni ah Abraham in rawldar puai tumpi a tuah. Hagar le Ishmael an dawi. Nikhat ah Izipt nu Hagar le Abraham ih an hrinmi Ishmael le Sarah ih fapa Isak an lektlang. Cumi cu Sarah in a hmu tikah Abraham hnenah, "Hi salnu le a fapa hi dawi aw. Ka fapa Isak ih co dingmi na ro hi hin salnu ih fapa ih malte hman dai hlah seh," tiah a ti. Cutikah Abraham cu a thinlung a har zet, ziangahtile Ishmael khal cu a fapa thotho a si. Asinain Pathian in Abraham hnenah, "Hi na fapa le a nu Hagar hrangah na donhar hlah. Sarah ih a lo sim vekin tuah aw, ziangahtile ka lo kam ciami siarcawk lo na tesinfa pawl cu Isak sung ihsin an suak ding a si. Na salnu ih fapa hnen khalah tefa tampi ka pek ding ih miphun tumpi ah an cang ding, ziangahtile anih khal na fapa a si ve," tiah a ti. A thaizing zingpit ah Abraham cu a tho ih Hagar hnenah rawl le tidai thawlkhat a pek. A fapa Ishmael cu Hagar a pawkter ih a fehter. Cutiin Hagar cu a feh ih Beersheba ramthim lakah a vakvai. An tidai kengmi a cem tikah a fapate cu hrambur hnuai ah a ret ih, "Ka fate thih lai cu ka zoh thei lo," a ti ih a feh ih kaihza khat hla ah a va to. Cuti ih a to phah in a ṭap. Cule Pathian in naute ṭah aw khal a thei ih Pathian ih vancungmi cun vancung in a hnenah, "Hagar, ziangah so vansang in na um? Na thinphang hlah, Pathian in naute aw a thei zo. Tho aw, na naute va la awla ngamter aw, an tefa pawl cu miphun tumpi ah ka tuah hai ding a si," tiah a rung ti. Cutikah Pathian in Hagar mit cu a vangter ih tikhur pakhat a hmu. A va feh ih ti thawl khat tein ti a than ih a fapa cu tidai a pek. Pathian in a umpi ih a fapa cu a ṭhang vivo. Paran ram ramthim lakah a um ih amah cu sakap zet ah a cang. Cule a nu in nupi ah Izipt nu a ṭhitsak. Abraham le Abimelek lungkimnak. Culai ahcun Abimelek cu a ralkap uktu bawi Fikol thawn Abraham hnenah an ra ih, "Na thil tuahmi hmuahhmuah ah Pathian in a lo umpi a si. Cuti a si ruangah keimah le ka fate pawl le ka tesinfa pawl tla in bum lonak dingah Pathian hmaiah thu i kam aw. Na hnenah zumtlak in ka um zo ih nang khal keimah parah le hi na umnak ram parah zumtlak mi na sinak dingah thukamnak tuah aw," tiah a ti. Cutikah Abraham in, "Ka kam aw a si," tiah a ti. Cule Abimelek hnen-um pawl ih an lonmi tikhur thu cu Abraham in Abimelek hnenah a hung salsuah. Cutikah Abimelek in, "Hi thu hi ka thei dah lo, nangmah in i sim dah fawn lo, atu hi hmaisa bik ka theihnak a si," tiah a ti. Cun Abraham in Abimelek cu tuu le caw a ṭhen ih an pahnih in lungkimnak an tuah. Cuih tlunah Abraham in a tuurual sung ihsin tuunu no pasarih a lak ih hmun dangah a ret. "Ziangah so hiti in na tuah?" tiah Abimelek in a sut tikah Abraham in, "Hi tikhur laitu cu nanmah nan si ti ih i tihnak dingah hi tuunu no pasarih cu i sang a ṭul," tiah a sawn. Curuangah a cuih hmun cu Beersheba tiah an ko, ziangahtile an pahnih ih thu an tiam awknak hmun a si. Cutiin Beersheba in lungkimnak an tuah hnuah Abimelek le a ralkap uktu bawi Phikol cu Filistin ram ah an kir sal. Cuih hnuah Beersheba ah Abraham in thingkung pakhat a phun ih kumkhua ih a nungmi Pathian Bawipa cu a biak. Cuticun Filistin ram sungah Abraham cu reipi a um. Seemtirnak a tumpi 21.